My beautiful people, no be small matter o. Make una leave, make I laugh small. I say this one there, say e funny me o. Say e funny me. Say Yul Edochie and this woman there, only God know as that thing go take end. Because with wetin we dey see, with the motivation wey we dey see for where this woman dey, she is not ready to give up. To say una the truth. Make I tell una before before. Say the time wey this lady come begin dey constitute, you know, e get wetin you go dey do. People go now take note of you. The way wey dey take comment on Yul Edochie page, dey shower am with a lot of praises. Even for her own page since 2018, this woman on her own go just carry Yul Edochie picture drop, come begin dey praise Yul Edochie, come begin dey worship am. Ah, if you see the kind words wey this woman dey use, and even at times, she herself go still carry the picture of Yul Edochie and May Edochie. That time wey Yul and May Edochie still dey marry, she go carry their picture also drop for her own Instagram page, come still dey pray for them o. My people, no be small matter. But of recent, something happen, and that thing wey happen be say Yul Edochie wake up on him own. As in, I don't know whether Yul Edochie do am o, because as this woman come begin dey trend in Yul Edochie page, e be like say Juju Austin come also take note of this woman. So if you dey look for the screen, say at a time, Yul Edochie unfollow this woman, understand? Say, you know say if I like to dey talk, I go carry my evidence. So the name of the woman is Force Mans Christabel, understand? So if you look again on the screen, say I typed Yul Edochie on her following page. You go now see say that time that Yul Edochie page blocked this woman. Understand? So that, na wetin I tell una say, I'm sure say no be Yul Edochie get that kind time. This kind thing na wetin woman go fit do. And the day wey him do this particular thing, him block this lady. Na the day wey this lady, una see this screenshot right now. Say this lady go Yul Edochie page, go begin dey call Juju Austin name. Hey, my people. So that day, as they put their picture together, Yul Edochie and Juju Austin put their picture together. This lady go begin dey type this one that they see for the screen. Come dey say, "Like I said, God will deliver you from that ill luck, wicked soul around you. He will save you and restore your glory. Yul Edochie, you'll be freed and delivered 'cause God loves you so much. And I love you dearly and deeply," my people. And as Juju Austin see am like this, na wetin make am come block this lady. But right now, as I dey tell una, so e be like say Yul Edochie don already take note say this lady don already comot for him page. Or maybe the lady call Yul Edochie, to say una the truth. Him call am, na why Yul Edochie go back, go begin dey follow this lady. And to say una the truth, see this lady take out time, come begin dey celebrate Yul Edochie in a better way, ha, more than wetin this woman, Juju Austin, type o. In fact, the woman went romantically with her words, my people. Hey, my people, no be small matter. So before we carry matter dey go, una know say I no dey like to talk without evidence. So I go still show una. Make I hail una small, my beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Regis Television. So, guys, thanks for coming around to my channel, and I really appreciate your presence. Believe me, if you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert. Then, if you're watching through my Facebook page, please do click on the follow button to support my Facebook page. This will also enable you to get notified once I post my videos. Okay, my beautiful people, make we still continue for our gist. I say make I hail una small. I know say once we start this gist, they say e no dey good to cut am short with greetings, my people. So I beg, do not forget to still subscribe to my channel. So as I dey tell una, say this lady wey be Christabel, she don already dey ring bell as her name dey sound. Dey tell people say true true say she get something to do with Yul Edochie, because as I explain give una say before before, this lady dey follow Yul Edochie. At a time, she no dey follow am again. But as matter come be, the birthday don already dey reach. Yul Edochie don already take note say him ma no dey follow this lady anymore. So I no know why he still go single out as himself, as a celebrity wey him be, go still begin dey follow this lady. Because I know say a lot of people dey get doubt, say this lady, say e no dey real, say na Juju Austin plant am. My people, make I tell una, say before this lady begin dey trend, as I don tell una before before, say this lady don already dey post Yul Edochie picture. Tey tey before this Juju Austin thing come begin dey dey trend online, my people. So una go now come see say this particular lady and Yul Edochie dey get something in common. And one thing about this lady again be say she's a producer. Understand? A movie producer. She has worked with Yul Edochie. She has seen Yul Edochie. They've worked together. Understand? Then another thing again be say, why among all the people wey dey this world, why e come be her wey Yul Edochie go still follow back after some time, after blocking her? So this lady is someone on her own. She's just doing her own thing. Nothing concern this particular lady wey I dey see right now with Juju Austin. In fact, Juju Austin, na she dey do all those underground work, dey block the lady. But the lady no even care, to tell una the truth. So make I show una the way wey this lady take scatter everywhere with romantic words. Hey, my people, as in with powerful romantic words, celebrate Yul Edochie birthday, my people. Make I show una before we still carry matter dey go. See, if you look at the screen right now, she types different two messages and two powerful messages. So with this one, she says, "A shining star has been born, a great man, a king made by God, the most handsome, cutest, sexiest man I know, the best director, actor, best in all. Odogwu Nwoke, Ezedike one of Nteje, unstoppable man, the sweetest soul, my God's given paddy for life. Hey, hey, my love, my sweet, sweet darling. The one that makes things happen when he is around." Hope you guys are taking note. When he is around, understand? So she said, when Yul Edochie come around, say e dey make things happen. The great Yul Edochie, this is just the beginning for you. Even the skies will not limit you. Happy birthday, God's beautiful angel. E come now drop a lot of emojis. So una dey see am now. Na this thing, na wetin this woman create time come begin dey praise Yul Edochie. And as I tell una say, e talk say Yul Edochie na the person wey dey make things happen whenever he's around. No be small matter, my people. As in, na laugh I say make I laugh finish. Because this kind thing. So this one na one una dey see right now. Na the second screenshot of in celebration to Yul Edochie. As e dey wait, if e dey small, e go just drop, understand? Come carry im picture, do a lot of peace missing, come do am like video, come carry am put, my people. So for this particular one, e come say, "Yes, a shining star has been born, a king made by God. Odogwu Nwoke, Ezedike one of Nteje, the most beautiful soul I know, a shining star, unstoppable man, the best director, the best actor, the best in all, my God's given paddy for life, my sweet, sweet darling. You will be celebrated highly today and forever. Standing ovation for you. Great Yul Edochie." So my people, una don see am now. No be say na me form am. Na Christabel o write am give for Yul Edochie. So if you look again on the screenshot, una go now see say Yul Edochie don already dey follow am back. As I tell una at the beginning of this particular video, say Yul Edochie at a time blocked this woman, but Yul Edochie is following her back right now. And this screenshot, I just made it right now. Then in everything, there is a woman still standing very strong. That is our Queen May Edochie. She truly know what she wants. So let's just take, for instance, that Yul Edochie now gets something to do with that woman. So these are the things that people still expect May Edochie to endure because of she just want to remain married. My people, I just dey bring all this information dey give una so that anywhere you see them talking about May Edochie, make una still tell them say no be only Juju Austin, say e get another person wey dey somewhere wey Yul Edochie don already acknowledge. But wetin we dey wait for na the day e go just still come out, come, you know, announce give us say im sabi that woman. Say na as im take do Juju Austin now, one day im go still do am. Understand? Because of e get one certain time wey that woman also write something for her own page. Yul Edochie came and said thank you. Understand? So that means they know each other. My people, no be small matter. So another thing again wey happen today, wey be Yul Edochie birthday. Say e get some people wey don already go create different pages. Dey use am, dey drag our queen. Dey tell am say make im wish im husband happy birthday. But we didn't really take it serious when I saw it. Do you know why? Because those pages are fake pages. Understand? So anybody wey wan talk to our queen should remove their mask and talk. Make we know say na dem dey talk. Understand? Say you dey drag woman wey no do anything at all at all. My people, but all the same, God will see May Edochie through. Abeg, na here I go stop. If you never subscribe to my channel, abeg click on the subscribe button. If you're watching through Facebook, abeg click on the follow button. Do have a nice and beautiful week, my beautiful people. Bye.